الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق. إن ربك حكيم عليم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. قالوا يا أبانا ما لك لا تأمنا على يوسف وإنا له لناصحون. أرسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. قال إني ليحزنني أن تذهبوا به وأخاف أكله الذئب وأنتم غافلون. قالوا لئن أكله الذئب ونحن عصبة إنا إذا لخاسرون. إلى صراطه المستقيم، صراط الذين أنعم الله عليهم من الصديقين والشهداء والصالحين، أولئك حسن رفيقا، وعلى آله وأصحابه الذين ضحوا بالنفوس والجاه في سبيل بناء الإسلام. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Iri na Irkoy subhanahu wa ta'ala saabu kaŋ haga nda saabi. Wo banda iri na suuji nda hallasi ŋwaaray iri diyawo se, iri baaka se, kaŋ ti Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wo banda alsilaamataray fooyaŋ suubananta albarkanta, fooyaŋ kaŋ bisa hoy baani kaŋ baani. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alsilaam suubananta albarkantey, muraado kaŋ n'iri marga neewo, nga no ti iri wane ɲa ga fo sina Muhammadu Husayni, iri kameramano, kaŋ yaŋ go ga te sabab kaŋ naŋ waazey i go ga to anduɲɲa jare-jarey kulu marganta ra. Iri ga ŋwaaray Irkoy subhanahu wa ta'ala, Irkoy ma hiijo te a se gomni. Irkoy ma gomni koddor a ra, Irkoy ma kaa taray i ga boro yaŋ kaŋ yaŋ ga tangam addiina se. Zama nga nda agazey tangamo kaŋ i go ga te, Irkoy subhanahu wa ta'ala hinne no ga hin g'i bana. Wo-din se alsilaamataray a goyo a ga hanse ga ba gumo. Zama hayey kaŋ war go ga di wo, han fooyaŋ ni ga di 1 heure du matin bora mana jirbi. Boro wo ni go ni muraadu fo ra, amma hayey hanseyaŋo, han fo guuru 2 wallahi bora mana jirbi. Goy bambata no araŋ go ga di i go ga te neewo. Irkoy subhanahu wa ta'ala m'i cindi iri se. Alsilaam suubanantey albarkantey, yaadin ga kullu zamanin maqal, wala mo kulli makanin maqal. Haŋ kaŋ n'iri margu, wo-din boŋ no iri ga care hongandi iri wane lokaci kayna ra. Hakiika, wo kaŋ n'iri margu, manti kala hiijay no. Wo-din se hiijay boŋ day no iri ga salaŋ, iri ga care hongandi. Hiijay mo, a wane mawdu, a ga hanse ga hay gumo, a wane kambey, a ga hanse ga ba gumo. Wo-din se alfaga gu ga hin ga waazu kaŋ afo kulu gonda kambe kaŋ a ga sambu ga tunu hiijay wane mawduwey ra. Wo-din se no, haŋ kaŋ ga deeji ga sinay da hiijay bumbo, iri ma bay kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala, mate kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala wane hikima ra, iri ma bay kaŋ anneema kulu si no kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala te bani Adam se, waani-waani cimandikey, waani-waani cimandikey kaŋ to hiijay. Danga addiina banda, anneema si no kaŋ ni ga tammahã kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala, Irkoy na ni alzakandi nda kaŋ to hiijay. Wo-din se hiija wane anneema a ga hanse ga ba gumo. Mate kulu kaŋ ni di bora du nooru nda, mate kulu kaŋ a te nooru nda bora kulu, a bisa nga moota ra, wala ni di a avion ra, wala ni di a nangu hanno ra, to kulu ni ga gar kaŋ ni ma i ma ne, da day a sinda wande, kulu i ma ne, wallahi a gonda nooru, a gonda ya, a gonda ya. Ni ma boro fo, bora kaŋ sinda ba wande. Ni di, za i ne a sinda wande, to kulu ni di gaziyaŋ fo te a se, kaŋ ni ga di a valeur fo go no kaŋ hunu, anneema fo go no kaŋ kaŋ a se, kaŋ bora kulu marganta, i ga di kaŋ gaziyaŋ no wo-din. Wo-din se no ni di ba bonkoono no, mate kulu kaŋ a te bonkoono nda, mate kulu kaŋ a koy jine bonkoonitaray ra, ni ga gar kaŋ waati kulu kaŋ a sinda wande, kulu ni ma i ma ne, bora kaŋ mana ba hiiji, bora kaŋ sinda ba wande, wala mo a na wando fa sinda wande, nga hinne no go no. To, kulu ni ga di kaŋ wo-din a te a se gaziyaŋ, a te a se leebu, anneema bambata fo no gaze a se no-din. Yaadin mo no, mate kulu kaŋ bora te bayray nd'a, alfaga no kaŋ borey ga hangan a se, a ga cawandi, a ga hay kulu, amma ni ma di, a ma du day Irkoy te a sinda wande, i ma ne, wallahi a gonda bayray kay, wallahi a ga waani waazu, wallahi a ga waani cawandiyaŋ, amma boro fo ma ne, amma wallahi a sinda wande. Ni di, kulu ni di kaŋ gaziyaŋ fo te a se. A se no ni di Irkoy subhanahu wa ta'ala, lokaco kaŋ a na annabi Adamu taka. Ni di annabi Adamu takayaŋo banda, alzanna ra no a na annabi Adamu daŋ fa. Alzanna kaani kulu si kaŋ ni ga miila, kaŋ si alzanna ra. Hay kulu kaŋ kaani no, kaŋ ni ga miila, da wo kaŋ ni mana miila, wo kaŋ ni ga bay, da haŋ kaŋ ni si bay, haŋ kaŋ ni bay ga di, da haŋ kaŋ ni mana bay ga di, a kulu marganta ni ga a gar alzanna ra. Amma alzanna gonda hulanzamay, a gonda hay kulu. Amma wiiza anneema fo go no kaŋ gaze annabi Adamu se alzanna huruyaŋo banda. Irkoy subhanahu wa ta'ala guna ga koy anneema wo-ne wo ga, kaŋ nga ma kaa taray annabi Adamu cara ga, nga ma kaa taray a se wayboro kaŋ ga a wane anneema kubandi. Kaŋ ga naŋ a wane baafuna ma kubay. Kaŋ ga naŋ a wane farhã kaŋ ra a go farhã ma kubay. Zama farhã kulu kaŋ ra boro go, anneema kulu kaŋ ra no ni go, to, waati kulu kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala te a waybora no, a albora no, hala Irkoy te a go hiijay ra, to, kulu ni ga gar kaŋ farhã din hiija no ga a kubandi. Anneema din hiija no ga a kubandi. Wo-din se no Irkoy subhanahu wa ta'ala a na annabi Adam, a na Hawwa ka, Hawwa te a se gorgasin. Alhaali wo-ne no Irkoy subhanahu wa ta'ala wane hikima jina nooya kaŋ Irkoy guna ga koy nga ma alboro si goro kala da wayboro, wayboro si hin ga baafunay kala da alboro. Danga alboro wo, a si hin ga goro kala da wayboro, wayboro, a si hin ga baafunay kala da alboro, anneema no kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala daŋ. Amma ni di Irkoy subhanahu wa ta'ala wo-ne wo banda, waati kulu kaŋ Irkoy subhanahu wa ta'ala te albora nda waybora din, kala day kaŋ Irkoy wo na fondo daŋ, kaŋ ti a na sari daŋ, a na kaayida daŋ kaŋ ga naŋ albora nda waybora din i ma hin ga baafunay. Kaŋ ti wo fo, kaŋ ti hiijay, kaŋ n'iri marga nango ra, kaŋ ti wo fo, kaŋ ti tirhaw. Alhaali wo-ne wo no Irkoy subhanahu wa ta'ala tirhawo banda hiija te, to kulu ni ga gar kaŋ anneema ga hanse ga ba gumo. Yaadin ga manti i ma goro care boŋyaŋo hinne, ni ga gar kaŋ waati kulu kaŋ hiijay te, iri ga bay kaŋ hiija din, nga no ti faami. Hiija din, nga no ti a sanni hindumbiyaŋ. Hala i ne hiijay kulu i ne faami. Hala faami kar ga say, nda filaana filaana ga dumi hiijay no. Alhaali wo-ne no Irkoy subhanahu wa ta'ala ni di annaba Adam, ni di Irkoy subhanahu wa ta'ala na te sababu kaŋ naŋ iri kulu marganta, iri go neeyaŋo, ifo ti sababo kaŋ boro fo ma tun, han fooyaŋ hiijay si lakkalo ra, han fooyaŋ a mana hiijay valeero bay, wiiza hiijay valeero no naŋ iri ma ne adamayzey ba anduɲɲa ra. Irkoy ne, ya ayyuhan nasu ttaqu rabbakum. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. نعم. وبث فيهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. نعم. إن الله كان عليكم رقيبا. ولقد أرسلنا. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. نعم. وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. نعم. لكل أجل كتاب. الله خلقكم، الله جعل لكم. والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم أزواجا وبنين وحفدة ورزقكم من الطيبات. نعم. أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. نعم. وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Araŋ di hiijay wane anneema wala? Hiijay wane anneema to naŋ kaŋ annabiyaŋ bumbo Irkoy subhanahu wa ta'ala tabbatandi kaŋ doŋ annabiyaŋ mo Irkoy ga a samba a ma waazu, a ma cawandi kaŋ manti nda a ma te wayboro muraado. Amma kaŋ se hiijay gonda anneema, hiijay no ga naŋ al'umma ma ba, hiijay no ga naŋ borey ma hay, borey ma Irkoy gana, borey ma boŋ dumi Irkoy se, al'umma ma ba, alsilaamey ma ba, sundancey ma ba, i ma tangam addiina se, i ma Irkoy addiina faaba anduɲɲa banda boŋ. Yaadin ga laabudda kala a ma saba nda cimandikey ma hiiji, i ma hay. Irkoy subhanahu wa ta'ala ne, ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. Ni di Irkoy go ga bangandi no borey kaŋ yaŋ ga annabi leebandi, ga ne annabi hiija ba, annabi hiija ba. Irkoy ne i ma ci i se kaŋ annabiyaŋ kulu no Irkoy mana samba, kala Irkoy na no fonda ma hiiji, Irkoy na no hayyaŋ. Alhaali wo-ne no Irkoy subhanahu wa ta'ala, hala a to naŋ kaŋ Irkoy ne nga daŋ i se haama haama yaŋ. Yaadin ga ni di hiijay wane anneema, mate kaŋ annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, annabi bumbo n'iri yaamar, a ne, tazawwajul wadudul walud. Araŋ ma kookari, araŋ ma hiiji, araŋ ma hiiji mo wayborey kaŋ ga hay. Ifo ti hikima kaŋ ga naŋ an ukathir bikumul umama yawmal qiyama? Nga ma du ga fooma nda araŋ kayando hane, zama ifo se, mate kulu kaŋ no borey hiiji, boro hanno ga fatta borey ra day no. Ba ni gonda ize gu, iddu, ni ga du ihanno i ra. Wande hinza, itaaci, izey kaŋ yaŋ i ga hay, laabudda ni ga du ihanno i ra, kaŋ ga Irkoy gana, kaŋ ga faata addiina se. Yaadin ga ni di hiijay a wane hikima. Alsilaam suubanantey albarkantey, hiijay kaŋ iri ga di wo, iri ma bay kaŋ boro fo kulu, a ma bay kaŋ ibaada no. Boro fo kulu, a ma te kaŋ manti kala boŋ dumiyaŋ no Irkoy subhanahu wa ta'ala se. Manti kala annabi sunna baafunandiyaŋ no. Wo-din se han fooyaŋ go no kaŋ ni ga gar kaŋ boro yaŋ go borey ra, kaŋ yaŋ go ga baafunay borey ra, kaŋ ni ga gar kaŋ bora a sinda wande. Wala mo da wayboro no, a mana hiiji. Han fooyaŋ go no kaŋ i ga a tuuma, i ma ne hiijay no a si ba. Han fooyaŋ go no, wallahi manti hiijay no bora si ba. Wo-ne iri ma bay, zama hiijay anneema wo, boro kulu no mana wanj'a. Amma a ga hin ga te kaŋ magal bora sinda baani. Boro yaŋ go no kaŋ i sinda baani, i si wayboro muraada feeri. Yaadin ga boro kaŋ si wayboro muraada feeri, boro wo ni di i mana tilasandi a ga bora ma hiiji. Wo-din se boro ma si boro fo tuuma ga di kaŋ anneema wo-ne wo, bora gaaru ga fun a ga, bora si hiiji. Ha'a, a ga hin ga te kaŋ bora sinda baani day no. Wo go sababey kaŋ ga naŋ bora ma jaŋ nga hiijiyaŋo ra. Wo-din se han fooyaŋ iri ga care tuuma, to tuumiyaŋo din iri ma ka. ka. Amma boro kulu kaŋ gonda gaaham baani, bora lakkalo ga kubay, to, kulu ni ga gar kaŋ a ga beeji hiijay se day no. Alhaali wo-ne wo no Irkoy subhanahu wa taala, a wane sunna no kaŋ Irkoy subhanahu wa taala Irkoy daŋ. Amma kala ni ga gar kaŋ anneema wo-ne kaŋ Irkoy te iri se wo, kaŋ Irkoy subhanahu wa taala ne, ni di aaya kaŋ alaramma caw, Irkoy subhanahu wa taala, litaskunu ilayha. Danga waati kulu kaŋ wayborey wala alborey, i tirhaw i game, hiijay wane miso ra, ni ga gar kaŋ Irkoy ga ba albora din lakkalo ma kani. Sakulla kulu kaŋ ra ni go, ni sakulla din, a ma te ni se dajjiyaŋ. Waybora sakulla kulu kaŋ ra a go, sakulla ma te a se dajjiyaŋ. Zama dajjiyaŋ manti kala hiijay ra no a go, a albora se, a waybora se. Waati kulu kaŋ Irkoy te albora no, a mana hiiji, a go sakulla ra. Da wayboro no, ba a mana bay ga hiiji, wala a bay ga hiiji, a fayyaŋo banda, ni ga gar kaŋ a go sakulla ra. Yaadin ga ni di Irkoy cim, Irkoy ne, litaskunu ilayha. Yaadin ga iri ma du ga dajji nda wayborey wo, a ma te iri se lakkal kanay, wayborey wo iri ma goro nd'ey lakkal kanay ra, dajjiyaŋ ra, kaŋ manti nda kusuuma, kaŋ manti nda fitina, iri ma du ga a sanda hindo bi iri nda care game. Amma ni ga gar kaŋ anneema wo-ne wo, kaŋ Irkoy daŋ iri se wo, anneema wo-ne wo a n'iri yana. Anneema wo-ne wo, a n'iri yana fa hunkuna zaamaano wo-ne wo ra. Zama hiijay a sanda hindo biyaŋ no, amma hunkuna hiijay go ga te sababu kaŋ naŋ a sanda hinay go ga pati. Faami hinka hunkuna fun care ga, ifo g'i ka care ga, wo i hiijandi care se. Hiijay kaŋ Irkoy na te anneema, iri ma sanda hindo bu, amma faami hinka si ga saba, wo i hiijandi care se. Han fooyaŋ coro hinka, i goro i ga saba, i hiijandi care se, cotara nooya a hunu. Alhaali wo-ne wo, ifo ti sababo kaŋ naŋ hunkuna ni ga gar kaŋ hiijay hasaro go ga te a ra, yanje go ga te a ra, husuuma go ga te a ra, anneema go ga iri yana? Da iri koy gune, manti Irkoy subhanahu wa taala do no. Manti kala iri bumbey do no. Zama Irkoy subhanahu wa taala, Irkoy bangandi kaŋ waati kulu kaŋ sakulla du nin, waati kulu kaŋ masiiba du nin. Zama da baayaŋ go no kaŋ boro yaŋ ni ma bora ma ne, ay wo ay si hiiji koyne, ay wo a wasa ay se, zama hiijay gonda sakulla, hala ay naŋ mana hiiji, d'ay naŋ bay, doŋ ay si hiiji bumbo, a go alborey ra, a go wayborey ra, boro yaŋ kaŋ ga sanney wo salaŋ. Wiiza da a koy guna problemo a do no. Han fooyaŋ da albora no, problemo a do no. Zama Irkoy ne, ma asaba min musibatin fa bima kasabat aydikum, wala? ما أصاب من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. Irkoy subhanahu wa taala ne, hay kulu kaŋ du ni ga tun masiiba, sakulla, jarraba, ma bay kaŋ ni do hari no fa. Amma baayaŋo, Irkoy subhanahu wa taala go ga bisandi iri se no. Irkoy go ga bisandi iri se no. Wo-din se, kaa'idey, hiijay fondasiyoŋo no iri go ga hatta. Kaa'idey kaŋ addiina daŋ iri se, fonda kaŋ addiina daŋ iri se, lalabey kaŋ addiina daŋ iri se, da iri guna iri bora baayaŋo, manti kala fonda din no iri hatta. Waati kulu kaŋ boŋ ni fonda hatta mo, ni muraado kaŋ ni ga ba wo kay a se. Wo-din se a ba gumo boro kaŋ sakulla furo a se a wane hiija ra, hiija mana gay, hiija fay, kulu ni ga gar kaŋ a mana wayboro hanno ceeci kaŋ nga nd'a ga goro. A mana ceeci wayboro addiinance kaŋ nga nd'a ga goro. Zama waati kulu kaŋ ni na wayboro sambu TikTok ra, a ma dira ma nga banda cabe, a ma dira ma nga jino cabe, ma ne wayboro day no ga te ay se. Hiijay wayboro mo no ni go ga ceeci. Han fooyaŋ sunnance no bo, kaŋ a go ga hiijay wayboro ceeci, saytaani ma taalam ni se, boro kaŋ go ga nga boŋ fe TikTok ra, boro 3000, boro 1 million, nga no gonda numéro, i go ga di a, nga nd'ey ga faakaaray, boro wo dumo wo, ni ne nga no ti ni wane wando, kaŋ ni ga ba ma te ni se ni ize ɲa, amma ni wo sunnance no, ni ga ba ma ka ga goro, ni ga ba ma daŋ hijab, ni ga ba ma koy makaranta, ni ga ba ma ka ga gar hu, ni ga ba ma fatta TikTok, han kaŋ hane ni hiiji, wallahi ni mana cimi ci. Hiija ga hun day no, war ga kusuuma day no. Zama alborey kaŋ niimerey go a se TikTok boŋ, a waani Facebook nda ni, a waani Skype nda ni, a waani YouTube nda ni, a waani WhatsApp nda ni, a waani haya kulu nda ni. Zama a faham haya kulu se. Ni wo wayboro hanno day no ni di. Ni di yaadin ga ni mana goy nda annabi sanno, kaŋ annabi ne, alayka bi zati din. Ay kar ni ga ma ceeci addiinanca, taribat yadaka, ni kamba ma si koy ga te laabu. Zama da i na siigaw daŋ, wala i na nooru daŋ, i na te haama-haama, bora kaŋ mana du a kaba ga te laabu day no. Amma bora kaŋ du a ba kaba te laabu a du riiba. Yaadin ga ma kookari ma bay kaŋ hakiika, waati kulu kaŋ haawo bayray, a hun wayboro ga, a si te ni se wande. Wayboro wo, alhaya'u min al-iman. Haawo bayray wo, a tun cimandiyaŋ ga. Yaadin ga wayboro wo, i ga a bay da haawo bayray no. Ba a fanday jama ga, a wane dirawo ga barmay. Alakkaley ga tunu. Amma wayboro kaŋ go ga nga boŋ fe TikTok boŋ nda gaa-koonu nda hayo, ni ma koy sambu ga ne wande, ni ma bay kaŋ da hiija fun ni no, da sakulla ka ni no. Zama alhaalo kaŋ dumo ni di a, alhaalo din boŋ no a ga goro. Yaadin mo no ni ga gar kaŋ boro yaŋ go no kaŋ yaŋ sakulla ka i se i wane hiijay ra, kaayida fooyaŋ go no kaŋ i mana gana. Ifo ti kaayida kaŋ i mana gana? Nga no ti ni ga gar kaŋ waybora kaŋ i ga koy ga sambu, ni ga gar kaŋ wayboro wo, alhaalo kaŋ dumo ra i di waybora, manti kala koonu dirko no. Yaadin ga wayboro kaŋ ni di go ga dira koonu, waybora wo ni ga ba ma ka ga sutura, a ga sandi. Zama ifo se? Kaŋ ni di a, mudun no ni di a ga, kaŋ ni di a, ni di a ga hijab, kaŋ ni di alhaali fo no ni go ga di waybora da, alhaalo kaŋ dumo ni di waybora da, ni ma bay kaŋ a ma barmay, a ga sandi. Yaadin ga mate no ni ga te? Ma kookari waybora kaŋ dumo ni ga ba din, alhaala ga a ga hima nda ni ma suuban za sintina, da ni ga ba nin da waybora wo ma goro. Yaadin mo no ihinkanta, nga no ti kaayida kaŋ iri go ga furu, nga no ti waati kulu kaŋ ni di wayboro, kaŋ ni ga ba waybora wo, ni ga ba a ma te ni se hiijay wayboro, a ma te ni se ni wane izey ɲa, to, ni ma bay kaŋ wayboro wo, hala ni ga koy ga sambu, ni ma istikaara te waybora wo boŋ. Ni di waybora kaŋ dumo ni ga ba, hakiika addiinance no, hakiika wayboro no kaŋ alhamdulillah, to, mate no ni ga te? Ma kookari, ma si ne wallahi, wayborayzo wo ke, kala day du a, kala day ni hiiji, ni ga kokoy nda borey, ni ga kande nooru, ni ga kande cellulaire, ni ga kande ya-cine, hã'a, manti nga ti muraado, ni mana ne kala hiijay, ni mana ne kala faami, ni mana ne kala lakkal kanay, anneema kaŋ ni ga ba ma kubandi, anneema woone wo si kubay, laabudda kala ma saba nda salaatul istikaara, ma Irkoy daŋ suubanyaŋ. Boro kulu kaŋ ga ba ma hiiji, ma Irkoy daŋ suubanandiyaŋ. Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a ne, iza hamma ahadukum bi amrin falyarka rak'atayni bi gayri faridatin summa liyakul. A ne, waati kulu kaŋ war ra afo-fo a na himma daŋ da mise, to kaŋ annabi ne mise, i ne manti hiijay hinne. Zama hiijay mawdu ra no iri go, a se no iri go ga kande hiijay sanni. I ne da naaramay no, a furo woone, hadiisa woone cire. Da hundu no ni ga ba ma koy ga luwe hundo din ra, ma istikaara te. Teeran no ni ga ba ga day, istikaara te. Hundu no ni ga ba ga cina, istikaara te. Bitigi no ni ga ba ga feeri, istikaara te. Yaadin ga mise kulu kaŋ gonda ni do muhimma, a ga hima nda ma istikaara te, kaŋ ti ma Irkoy subhanahu wa ta'ala, ni ma suubanandi miso din ra. I ne ma alwala, ma te raka hinka, kaŋ manti nda farilla, waati ni ma ni kamba sambu, ma ne, Allahumma, ya ni Irkoy, astakhiruka, ay go ga ni suubanandi, bi ilmika, da ni wane bayra. Irkoy subhanahu wa ta'ala, ay na ni daŋ suubanandiyaŋ, ni ma suuban ay se, hala wayborayzo wo, kaŋ ay ga ba ay ma hiiji, wala naarama wo, kaŋ ay ga ba ay ma te wo, wala hundo wo, kaŋ ay ga ba ay ma day wo, wala mooto wo, kaŋ ay ga ba ay ma day wo, porporo wo, kaŋ ay ga ba ay ma day wo, gomni no ay se, wala manti gomni no ay se, ni ma kookari ma Irkoy suubanandi nda Irkoy bayra. Astakhiruka bi ilmika wa astaqdiruka bi kudratika. Yaadin no, ya ni Irkoy subhanahu wa ta'ala, ay go ga ni ŋwaaray, ay go ga ceeci ni ga, ni wane hina kaŋ go ni se, ni Irkoy subhanahu wa ta'ala. Ay go ga hina ceeci ni ga da ni wane hina, ni m'ay gaakasinay misi woone wo ra. Ni m'ay gaakasinay misi woone wo ra. Wa as'aluka min fadlika al-azim. He ni Irkoy, ay go ga ni ŋwaaray da ni wane gomno. Ay go ga ni ŋwaaray da ni wane gomni beero. Gomni kulu kaŋ go ni se, Irkoy, ni wane gomno, ay ga ba ma furo ay se misi woone wo ra, kaŋ gonda ay se muhimma, ay koy ga ni ŋwaaray nd'a. He ni Irkoy, ay go ga ceeci ni ga, ni Irkoy subhanahu wa ta'ala, ay go ga ceeci ni ga, ni ma bay kaŋ ni Irkoy, anta taqdiru wala aqdiru, Irkoy ni no ga hin, ay wo si hin hay kulu. Danga Irkoy ni no gonda hina, ay wo sinda hina Irkoy. Wa anta a'lamu wala a'lam, Irkoy ni no ga bay, ay si hay kulu bay miso ra. Wa anta allamul guyub, he ni Irkoy, ni no ga bay hay kulu kaŋ ga tugu. Hiijo wo, a gonda ay se gomni, a sinda ay se gomni, Irkoy ni no ga woone bay. Ay si bay haŋ kaŋ ga te suba, haŋ kaŋ ga te suba si, ay baafuna ra, ay si woone wo bay. Wo-din se, ya ni Irkoy, اللهم, ya ni Irkoy, إن كنت تعلم أن هذا الزواج من فلانة بنت فلانة, he ni Irkoy, ay go ga ni ŋwaaray, da day wayborayzo kaŋ ay ga ba ay ma hiiji wo, ga tun filaana ize wayo wo, da hiijay no, da naarumay no, ma ne سفري هذا. Da Irkoy te سفري هذا, da day Irkoy te naarumay no ni go ga koy, ay wane naarumay woone wo. Da day Irkoy te daymo no ni ga ba ga te, ni ga ne شرائي هذا, ay wane daymo kaŋ ay ga ba ga te wo. Yaadin ga afo kulu ni hin ni ma maayo ce. Yaadin ga da hiijay no, alhaali woone no. خير لي, gomni no ay se. Gomni no ay se في ديني, ay wane addiina ra. Da day wayborayzo hiijiyaŋo gomni no ay se, ay wane addiina ra. ومعاشي, d'ay baafuna ra, وعاقبة أمري, d'ay wane miso kokoro ra, ay baafuna kokoro ra, a ga te ay se kokoro hanney, hey ni Irkoy, فيسره لي, ni ma dogonandi ay se, وبارك لي فيه, ni ma albarka daŋ ay se hiijay woone wo ra. Alhaali woone wo no boro ga istikaara te nd'a. Ma ye ga ne, اللهم, ya ni Irkoy, إن كنت تعلم, da day Irkoy ni ga bay, أن هذا الزواج, hiijay woone wo, من فلانة, ga tun Maryam wo, wala من بنت فلان, ga tun filaana ize wayo wo, شر لي, meero no ay se, في ديني, ay wane addiina ra, ومعاشي, d'ay baafuna ra, وعاقبة أمري, d'ay miso kokoro ra, ya ni Irkoy, فاصرفه عني. Ni ma bare ka, فاصرفه عني, ni ma miso wo bare ga ka ay ga, واصرفني عنه, ni m'ay mo bare ga ka misa ga. Alhaalo woone wo, ni ma ne, ya ni Irkoy, فاقدره لي حيث كان, he Irkoy, فاقدره لي, ni ma koddoro ay se, الخير, gomno, حيث كان, nangu kaŋ gomno go. Nangu kaŋ gomno go, ma koddoro ay se, Irkoy. Alhaali woone no boro ga Irkoy subhanahu wa taala ŋwaaray nd'a, ni ma ne Irkoy ma ni yaddandi nd'a mo. Yaadin ga istikaara woone wo, boro ma maana taalibey, boro ma maana alfagey, boro ma dondon. Ni ga di kaŋ borey ga forgay ga fun istikaara woone wo ga. Kala borey na bid'a naŋ, borey na zumbu-zumbu naŋ, borey na alaada naŋ. Istikaara mo kaŋ ti sunna, nga mo iri si ga dondon. Zama tariika izey istikaara, nga no ti ay handir ga di ni se hay fo, ay handir ga di ni se war ganji bi, ay handir ga di ni se ni muraado ya no, ni muraado ya no. Wo-ne may no ga handir ga di boro se ya-cine? Manti wo-ne se i ne istikaara. A'a, Irkoy suubanandiyaŋo wo, Irkoy bumbo no ga ka ni windo ra. Wala a ma kande sabab fo kaŋ ga a daŋ kaŋ ga naŋ misa si te. Istikaara mo i ne boro si a te sorro folloŋ ga goro. A'a, lokaci ka lokaci, lokaci ka lokaci. Zama gaarar wo, boro si bay waati kaŋ Irkoy ga ta boro se. Wala alhaalo kaŋ ra Irkoy ga ta ni se. Wo-ne wo ni si a bay. Wo-din se ni ga a baabandi. Wo-ne iri ma kookari nd'a. Yaadin no itaacanta, nga no ti waato boro yaŋ go no kaŋ yaŋ i wane hiijay mana gay. Hiijay fay. Zama lokaco kaŋ i go ga waybora zalay, i na waybora zalay nda hina kaŋ si i se. I na waybora zalay nda yawdara, kaŋ ti ni ga gar kaŋ da ni ne zalay, manti nga no i ga fatta nda bora, a'a. Boro kulu si no kaŋ ga wayboro hiiji kaŋ manti nin da a ga faakaaray, nin ni ga bora zalay, ayya, alhaali wo-ne wo hala hiija ga koy ga te. Yaadin ga ni di zala din ra, ni ga gar kaŋ bora portable kaŋ a go ga yuusu, manti kala 6000 portable no. Amma mate kulu kaŋ a ga te ga du Redmi Pro, a ga a day ga konda kociya se. Hari banda kaŋ ni portable bumbo si bisa 30 000, 35 000. Amma ni koy furo garaw ga konda a se portable. To, portable din kaŋ ni konda kaŋ ga caadi nda ni wana, ma bay kaŋ hakiika ni na ni boŋ daŋ korfo, zama a ga sara, ekarŋo ga bogo. Yaadin ga han kaŋ hane a ka, ni ma koy ne ma kande a se Huawei, wala ni ma kande a se Itel. Wallahi, wo si saba. Boro kaŋ doona telefoŋ beeri gaayiyaŋ. Waati no ni ga ka ne a se, ay koy, ay ma goy telefono 6000 no. Est-ce que nga wo ga bay? Zama lokaco din ni no cabe a se kaŋ ni wo telefoŋ beeri no a ga yuusu. Yaadin no bora ga wayboro zalay, ni ga gar kaŋ crédit ga sambu 400, crédit ga sambu 5000, 6000. Man a go ga koy? A si ga business, a si ga fatawci, a si goy beeri ra, amma crédit kulu nda ma samba se 2000. Ibrahim, ma se crédit, i ma samba. Han kaŋ hane a ka ba crédit 40 ma te ni ga sanday. Ni kande sanday. Boro yaŋ di ci hamiisa beerey din, 7000 waney din. Nga ni ko kaso may no kaŋ i ga du konda bora se. Hamiisa kaŋ da a ka si du a. Fo yaŋ sarfa. boobo, a ma koy tuusu boro kulu si hin ga di nga. Amma ni go ga ka, a mana saba nda rootiyo, a mana saba nda hamiisa beero din. War ga saba, wallahi war si saba. Wo-din se i ne waybora zalay din wane alkadaro. Danga kaŋ ba waybora ka a ga a gar. Hay kulu kaŋ ni go ga te a se, da a ka a ga a baaba gar. Wallahi wanda ga goro. Amma lokaci kulu kaŋ haya kaŋ ni go ga te a se din, manti yaadin no, yawdar no, wallahi war si du care bande. Ni si bakiilay a ga. Zay 10 000 ga samba, 15 000 ga samba, da a ka, ni ga gar kaŋ ba 1000 francs nooyaŋ, ni kaŋ ga 1000 francs, 2000 ga si canfanay. Kaŋ ni go ga 15 000, 10 000 no a se, nga wo a ga koy ga hasar da a ga du faala. A ga ŋwa day no gaba daya. Yaadin ga alhaali wo-ne no boro ma lakkal te. Boro ma hoggay da wo-din, waati kulu kaŋ Irkoy te ni ga waybora zalay, ma zalay da ni wane alkadaro, kaŋ a ma bay kaŋ wallahi ba a ka wo-ne no go no. Yaadin no i ga wanta ni ga gar kaŋ boro yaŋ go no kaŋ yaŋ i hiijay mana day. Sakulla furo i ra, ifo no kand'a, zama lokaco kaŋ i ga ba ga waybora hiiji, i taari waybora se. Hala ni ga ba ga wayboro hiiji, si taari waybora se. Da ni ya gaddiɲe no, ne wo gaddiɲe no. Da ni ya tallayze no, wallahi nango ga talle. Da ni ya kaabu-kaabu ize no, wallahi jam jinay go ga te. Ma kookar ma si, alboro wo goy no i ga ba ma te. Alboro wo goy teeri no i ga ba. Ma si te zay, ma si te suulaar, amma ma te boro kaŋ ni ga goy, ni ga ma ni boŋ doori. Amma goy wo sinda haawi. Yaadin ga alhaali wo-ne wo dumo ne ma taara waybora se, wallahi hiija ga hun ne no. Iri di hiijay yaŋ kaŋ hun za hiijay ciino. Ne no wo hiijo ka, wo hiijo ye ga bare ga dira koyne. Wo hiijo go Ɲamay da baayaŋ, ni gar kaŋ diaspora borey no go wo-din te da baayaŋ. Afo no go no kaŋ manti kala foto no a ga dira ga samba sintina, a ga chantier waani, a ne chantier mana bu, a ga samba wo hiijo se. I no koy chantier bu, i na hundo taalam, i na hay kulu, a ye ga hundo samba ga samba, a ne ga hundo te. I na hiija te, kociya ka kaŋ wayborayzo ka, i konda ga daŋ i na pièce ra. I ga ne, candi cora ga ne, to, ngey ma koy ngey naŋ zumba do me. Hari ya corey ma ne naŋ zumba ifo? Ngey ma koy ngey naŋ zumba, hari ya corey si ga faham. I ne war sinda naŋ zumbay kulu kala day no, a ne wala marcin no. A na ngey hundo foota ka ga samba arajo se, a ne wala a ga taari. Wallahi, wayjo da ye ga koŋ, a ye ga yeeri nga boŋ koyne, han din ciino. Nga no i ye ga ye kotikey dumburi nga boŋ i koy hu. Afo go no kaŋ manti kala goy-ize no, taaro wo a si boori. Za han din ciino a ga fay. Da a mana fay han din ciino mo a ga fay day no. Sakulla day no ga ka. Goy-ize no kaŋ ga goy. Amma waybora sinda hay kulu kaŋ a si te a se. A mana cabe kaŋ nga wo goy-ize no. Zama moy-gida ga ba ra ga hay fo hanse a se, moy-gida gorokasinay ga hay fo hanse a se, wo-din no a go ga wi waybora se. Hala a koy ga hondiya cabe nga patroŋo wane ɲaŋo, nga patroŋo wane gorkasino. Amma a mana cabe kaŋ manti nga ɲa no. Wayhiijo mo ga miila day hã ɲaŋo day no. A cabe mo kaŋ ne no hiija ga te. Kaŋ hiija ka ga te, mate no te? I ka ga wayhiijo sambu, ne manti ne, ne manti ne Ɲamay bo, ne manti ne kala day saaji ra, saaji fo ra kaŋ sinda ba kuuraŋ. No-din no i ka ga wayhiijo gusam. A ne wayhiijo ne nga si ga faham fa. Wayhiijo corey ne ngey si ga faham. A ne i ma yanda nga, wayhiijo ne i ma yanda nga. A ne, i ne hã, iri si yanda ni, iri wo, a ne hã. Wallahi nga ma ye, manti ngey do hari no neewo. Nga wo nga kwaara bay. Wayhiijo kaŋ ne nga kwaara bay. Chauffeuro mo nangu kaŋ i cabe a se no no a go ga koy. Kala i ka ga zumbu. I mana faham. Nga no, arijo cora no na wayhiijo coro fo ce ga ye kambo ga, ga ne wallahi a ma wayhiijo suurandi ngey se. A ma suurandi ngey se, wallahi, haŋ kaŋ se nga na wo-din te, nga na nga baara day no, nga ga ba a ma goro, a se no nga mana bangandi a se, wallahi nga wo ya no, ya no, hiija hane. I no koyne ga ye ga ka ga sombu wayhiijo jine, cimi sanni go salaŋ se wallahi. Ga ye ga ka ga sombu wayhiijo jine koyne ga hẽ, ga ne wayhiijo se a ma yaafa nga se, Irkoy se a ma alhaanan, a ma naŋ ngey ma goro, wayhiijo ne hayo ra. Wallahi no no wayhiijo tun ga dira ga naŋ ga ka fu. Han din ciino, wallahi a mana goro. Taaro wo, ma si taari ga ne ni gonda ya. Ma si porpor hi ga koy, ma si mooto waani hi ga koy, si bankaaray waani hi ga koy. Sa'a, ci day kaŋ ni wo ya no. Si taari. Iddanta, haŋ kaŋ go ga kande fayyaŋ booba, da sakulla booba, nga no ma koy ga wayboro hiiji nda foto. Wallahi, ni no kafana. Da baayaŋ go no kaŋ hiijay din dumo si ga goro. Zama ni na foota samba, bora ne nga nga meero foota samba. A si a samba me. A ga a hanse, a ma a koskori, a ma a hanandi, a ma a ɲaalandi, a ma a te make-up, a ma a samba ni se. Ma miila cimo day nooya. Wiiza, wiiza, jiiri 40 no a se, wala jiiri 50, a na nga jiiri 20 foto samba ni se han fooyaŋ. Afo kaŋ na wo-din te, neewo no i na zala te. Daruuru kand'a, manti i ga no konda Ɲamay boŋ, hã, daruuru day no konda Ɲamay. A ne to, wallahi ma si a faala. Nga ma koy ga di Balki. Nga ya ka hundo ra, a salam, i na no hari, i na no nangoray. A ne filaana no nga go ga hã, i ne nga day no, i deedandi a se haya kulu, a ka ga goro. Hala i ga soola, kala mate no te, kala ɲa zeena ne ka goro a jarga. Ɲa zeena neeya. A si ga faham. A ne, hã, Balkisu no nga go ga hã. I ne nga day neeya, a ne, hã, manti nga bora no ne. A na selleero ka, a ma waybora gune, a ma selleero gune. Hino a gay-gay, a ne harmun no nga. Visa sauté. A koy. Ni di wo-ne yaŋ dumo wo, ifo no kand'a? Foto boŋ zalay. Foto boŋ zalay wo a si te. Ni ma Aba Hurayra ne, a ne, kuntu inda annabi sallallahu alayhi wa sallam, fa ataahu rajulun fa akhbarahu annahu tazawwaja. Fa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, a nazarta ilayha? Qala la. A ne, izhab fanzur ilayha. Aba Hurayra ne nga go Annabi do kala han fo, kala boro fo ka Annabi do, a ne Annabi se nga no ga ba nga ma hiiji. Annabi ne a se, hala boro kaŋ ni ga ba ga hiiji wo, ni guna ga koy a ga? A ne, ha'a. Annabi ne, to, waasi, koy ga guna hala a ga te ni se. Wo-din se no alfagey waafaku kaŋ wayboro, da ni ga ba r'a, ma koy ma carmay ga gune. A wane dirawo bumbo ma gune. A monduma ma gune. Zama alboro wo, nangu kaŋ ga kaanu waybora, wo kaŋ ga kaanu filaana se, manti no ga kaanu filaana se. Alhaali wo-ne wo dumo se no sariya halalandi ma di waybora kaŋ dumo ga kaanu ni se, waati ni ga hiija ma du ga te. Zama han fooyaŋ go no kaŋ foto boŋ no, i na wo hiijo kubay ga ka, kala ni ga di bora ga simbar ka, a ga simbar ka. Foto ga boro ga di simbaryaŋ. A ga hin ga te ni si ba simbaryaŋo din. A ga hin ga te mo da wanda go ga baafunay nangu fo, wo-din si ni lakkaley sambu. Han fooyaŋ go no kaŋ ni si ba wayboro kaŋ cawey mari, a mana cawey sambu foto ga cabe ni se. Han fooyaŋ cawey kas hala manti moso. Wo-din. Han fooyaŋ go no kaŋ magar fo mo i fa bumbo sara. Han fooyaŋ ni ga ba r'a wo-din boŋ, boro yaŋ ga ba bora wo-din boŋ, amma ni manti wo-din dumo no ni go ga ceeci. Alhaalo kaŋ dumo boŋ ni go ga hiiji foto boŋ manti nga no. Yaadin no a go alborey ra mo hala ga ka sohõ, ni ga di bora ga hin a ma nga kaaba cabu luy, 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 luy. A ma foto samba. Wallahi ay du zanka. Waybora ne nga du zanka patak. Oh, wiiza, wiiza, nga mo da koskoray mo hiili no. Ni di, da wayhiijo ka, a si goro. Zama nga wo, za hano nga wo, hala ni ga soola kulu, za a ka di kaŋ manti nga bora no. A di kaŋ manti nga bora no. Yaadin ga, boro ma hoggay nda foto boŋ hiijay, manti kala hasaraw no a ga kande. Hasaraw no a ga kande. Yaadin no a go iyyanta hayey kaŋ yaŋ ga naŋ hiijay si gay. Nga no ti boro yaŋ go no kaŋ da i ga ba ga koy ga hiiji, to kulu i si saaware. I si saaware. Ni wo ni di wayboro kaŋ ni ga ba, ni ga bay kaŋ kura ra boro yaŋ ga a bay, i ne ni ma kookari ni ma fisi-fisi ga hã, taali si wo-din ra. Amma ni ma bora ma ka goro, wallahi, hunkuna wo, da boro na ni hiija fe, da boro ne ni ma ci borey se, munaacifitaray no go no, hiija ga hunu. Wallahi, i ne ni se, i ne wa shawirhum fil amr. I ne war ma, Irkoy ne wo, Irkoy diya, Irkoy ne annabi bumbo ma saaware. Annabi bumbo ma saaware kaŋ te lakkal nda Irkoy, kaŋ wahayo go ga zumbu a boŋ, nga no ni ga ne ni saaware. Han fooyaŋ go no kaŋ saawara gonda gomni. Zama han fooyaŋ go no kaŋ ni wo hondi no, ni di wiiza gonda ize hinka. Ni mana bay. Boro yaŋ go no kaŋ i wane formo si cabe kaŋ i mana hay. Yaadin ga saawara din ra no ni saaware da kura borey wala boro fo ni te coro. I ne boro kaŋ na fo ni te coro go bo si deeji beene. Da ni ga ba wala fo ni ne, ni ma kookari alhaali wo-ne wo duma ga, ni ma kookari ni ma fisi-fisi. Wallahi, hondi no ni go ga ceeci wala saatara? Hondi no ay ga ba me. Boro kaŋ ize hinka no a se. Ha, manti boro ke. A kaŋ da gay care ga, ay mana bay ga ma ma ci yaadin. Kala ni ma koy laasaabu, ma koy du cimo kaŋ wallahi yaadin no. Ni saawara mana boori. Ni saawara boori. Yaadin ga hiija banda koy bangay ni se kaŋ wallahi wiiza bay ga hiiji hiijay hinza, taaci. Ni mo ni si ba wayboro kaŋ fay. Wala mo ce folloŋ fayyaŋ no ni ga ba. Wiiza hiijay taaci no ti kurɲe guwanta. Ni koy moso-moso ga te, a ka. Ni koy ma kaŋ wallahi hiijay gu. Ni kande ni boŋ ga sanni. Boro kulu mana ni zamba, ni ga ni boŋ zamba. Yaadin ga wo-ne yaŋ hari yaŋ no kaŋ yaŋ a ga hima nda borey ma fondo sambu kaŋ yaŋ wo-ne yaŋ dumo i ga hiijay ka, a ga kande sakulla. I ne iri se mo heure to, yaadin ga iri go ga waasi-waasi, zama lalabay ga ba gumo kaŋ a ga hima nda borey ma gana kaŋ ga naŋ sakulla nda fayyaŋ booba ma zabu. Zama a go a ra, ni ga gar kaŋ boro yaŋ go no kaŋ yaŋ alhaali wo-ne yaŋ duma wo ra, A go no boro kaŋ ga wo a koy wayboro zalay, ni ga gar kaŋ ka waybora zalay, waybora wo a si ba wayce. Wayboro kaŋ si ba wayce a ka, a na ni guna za beene kala ganda, a ne wallahi nga wo nga si ba hala ni gonda wande. Za ni ma ne hala ni gonda wande, ni bay kaŋ wallahi boro wo sikka go a ga. Zaamaani ize no. Day ma ne wallahi, ay wo, ay ga fay za gayyaŋ. Wiiza mana fay. Wiiza wande hinka nda ize hakku. Sohõ ni ga ba a ma ka. Sohõ da a ka, ni ga izey gabu no? Ma ni koy. Cabe a se ni baafuna, wallahi ay gonda wande, ay gonda ize taaci, ay gonda ya-cine, ay gonda wande hinka. Da a ga ba ni, a ma ba ni wo-din boŋ. Amma waati kulu kaŋ a ka biya ga tun, boro ga ne, cecce sambu ga jindaw no haray, boro ga ne, ŋe no haray. Ay di a day moyo no, wallahi, wallahi i ga fay. Bora mo no ni te nga boŋ se. Wayboro hinza go ni se, ni koy ga te itaacante. Ni wo ma ka ga cabe kaŋ nga wo waani, ni nga wo a mana cabe, nga wo cabe kaŋ waani no nga ga konda. Afo day no nga se, amma nga na nga ciina se waani, i na hiija te, i kand'a koy ga daŋ trois chambres saloŋo ra. Mo biya ga bo zankey ga care kar ga zeeri a boŋ. Boro ga taabu care, a ne wo-ne yaŋ binde. A ma tun kwaara no ne. Kala somey no bana mana koy nga kwaara. Somey ni hinka go day trois chambres saloŋo ra. A ne man no nga hundo? A ne wala nga sinda hundo, hundo day ne. Hiija hun. I di ga naanu, i di ga naanu, i di ga naanu, handu hinza nda taaci, mate kulu kaŋ no hiija hun day no. Wo kaŋ a koranda nooya. Yaadin ga ifo se? Boro yaŋ go no kaŋ da i koy, wayboro yaŋ go no kaŋ si ba kaabu koy. Kulu ni ga di wallahi ni kaabo beeri. Kulu nga mana koy kaaba cabu. Ay, a si zay no? A ga zay me. Wayboro se nga na kaaba cabu, Irkoy ma jin ga ni jarraba. Hala ni ya sunna cine no ni kaaba ga si fayda. Mate a si ba kaabu koy, koy ceeci boro kaŋ ga ba kaabu koy. Mate a ga te ga ne ma ni boŋ himandi wayboro? A si te. Yaadin ga laabudda hay fooyaŋ go no kaŋ iri m'i kuru. Yaadin no a go masiibey ra kaŋ go ga kande sakulla, ni ma koy ga wande waani hiiji. Abdulwahab, bora tamo tun iri se. Mate boro ga te ga wande waani hiiji da i si boro daabu? Wallahi borey go ga a te. Boro kaŋ na nga wande fay, Irkoy ne a ma idda, idda mana ban ni hiiji, mana wande waani hiiji. Ni na wande waani hiiji me. Masala din mana gay kaŋ a kay do. Wiiza waybora mana fay. A gonda ba ize, boro mo ka ga hiiji. A ka ga sambu jiiri fo banda hay boro se. A way keeri ga koy baabo kwaara. Wiiza ye kurɲe zeena se. Wiiza a mana, wiiza haalo no te da. Wallahi war alfagey mo, hala war ga tira haw, war ma kookari, war ma suwo, war ma, alfagey taali no. Alfaga kaŋ si bora faami bay. A si alhaali kulu bay, nga wo da a ka, alfaga handu fo no ga ka, a ma jaŋ ga hã alfayaŋo tabbati, may no alfaga? Waliyey kaŋ yaŋ i go ga jare ga kande din, waliyey no gonda taali me. Waliyey din no da alfaga ga hã, ni ga tabbatandi a ma ne oho. Ni ga tabbatandi a ma ne oho, seedetaray taari. Shahadatu zur, wallahi nga no go ga te. Ay ne, wallahi a ga kosongay ga boro nga da, telefono ra boro nga da a ga ba ga ay kar no. Kaŋ bino laala, nga wo alfagey ga no a go laala. Nga no ay kande lakkaley kaŋ manti alfagey taali no, da a ma koy di waliyey kaŋ i go ga donton. Ngey no hima i ma fisiyaŋo te, bincika din te. Waati din ga hala hiijay din ga te. Zama a ka no, a ka ga filaana, a ka ga hã. Zama a konda izo se ŋwaari. Bumbo a konda a se ŋwaari, a ga ba waybora. Kala han fo a ka mana waybora gar. Nga no kura boro fo ne a se, ey, bora din koy kurɲe zeena kwaara. Ome, ni ba boro fooyaŋ go no kaŋ ga mi go day no. Laabaari kulu kaŋ ni ga ba ma to i do. I ga no nda ga ba di a kura ra. Ni di wala? To, a ne ma ka alhaali wo-ne no go ga te. Yaadin ga ma si koy wande waani hiiji, hala day bora mana fatta idda, ma si a hiiji. Kookari ga hala idda banu, wallahi Irkoy ga ni jarraba. Ni mana di kaŋ da wayboro mana fatta idda kurɲo tubu no? A ga tubu me. Wo-din se no wando no. Fanni kaŋ ce fayyaŋ fo no, fayyaŋ hinka no. A to wala? Alhaali wo-ne wo dumo no iri hima, iri ma misey gana nda, iri di alfaga ka goro mo, المسلمون على شروطهم, iri alfagey go banda. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.